16h32, entre en gare. H49, entre en gare. J'arrive à récupérer un peu.
Mesdames, messieurs, voie B, attention au passage d'un train. Éloignez-vous de la bordure du quai. Mesdames, messieurs, voie A, attention au passage d'un train. Éloignez-vous de la bordure du quai. Le train numéro 883 262, départ initialement prévu à 8h57, entre en gare.
422 en provenance de Bourg-Saint-Maurice et à destination de Paris-Gare de Lyon, départ 10h09, entre en gare. Bourg-Saint-Maurice, départ initialement prévu à 9h31 et cadencé Poivre, desservant Landry et Bourg-Saint-Maurice. On n'est pas tout le temps à parler d'art.
voiture connue? La dernière. Pour pas attendre. Pourquoi? Par endroit, nous vous recommandons la plus grande prudence. Le train TER numéro 883 264 en provenance de Bourg-Saint-Maurice et à destination de Lyon-Pardieu, départ initialement prévu à 10h58 en provenance de Bourg-Saint-Maurice et à destination de Lyon-Pardieu, départ initialement prévu à 10h58 entre en gare. En raison des conditions climatiques, le sol de la gare peut s'avérer glissant par endroits. Nous vous recommandons la plus grande prudence.